Horas. Las roha pajumpang hita muse di partangiangan Palambok Roha marhite channel YouTube YKB na marhata Batak Toba. Andorang so tatangihon hata ni Tuhanta, martangiang ma hita. Ale Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, mauliate hupasahat hami, sai tongtong do asi roham dipasunggulhon hami, jala nuaeng tangihononnami ma sian hatami. Ale Tuhan, marhite i naeng adong pargogonami tongtong di tonga ni ngolu di pardalanan on. Asi roham ale Tuhan, di bagasan Anakmu Jesus Kristus. Amen. Di hamuna ale angka dongan, ia sipahusorhusoron ni rohanta di bagasan sadari on, dibuat sian buku Wasiat Kekal na marondolan Sonang do Ho, sian hata ni Debata na tarsurat di buku 2 Raja-raja 4 ayat 18 sahat ro di ayat 37. Jala na gabe pamusatan ni sipahusorhusoronta i ma sian ayat 26 na mandok: On pe, ua marlojong ma ho manjumpanghon nasida, jala dok ma tu nasida: Atehe, sonang do ho? Sonang dohot sinondukmu? Sonang dohot anakmi? Jadi ninna nasida ma: Sonang do. Boha kabarmu? Denggan do. Nang pe so apala denggan manang hipas rupani, hatiha disungkun barita niba, hatop do nialusan, denggan do ningon. Boha, holan alus sipaula do i? Manang di bagasanna adong na solot pangkirimon asa dumenggan dope? Manait tu roha manjaha barita ni parompuan Sunem hatiha pajumpang dohot panurirang Elisa. Marhite panghobasionna sian holongna tu panurirang Elisa, dibasabasahon Debata do di ibana sada anak di tingki hatutuana. Tung maol do i nian antusan. Holan i tutu mate do dakdanak i. Jala parompuan Sunem ro mandapothon panurirang Elisa laho patolhashon na masa i. Hatiha disungkun panurirang Elisa barita na masa tu parompuan Sunem i, dohot tu dongan saripena marhite naposona, didok ibana paboa denggan, sonang do sudena. Hape ndang songon i. Boasa? Alana adong do pangkirimonna na togu paboa marhite panurirang Elisa, bahenon ni Debata do na so tardodo roha nasida. Songon na parjumpangan na parjolo dohot panurirang Elisa i. Jala tutu do dipangolu Debata dakdanak i. Adong haporseaon dohot pangkirimon na togu di parompuan Sunem on taringot tu parngoluon. Hatiha ngoluna mangadopi na masa na so apala denggan manang marhasonangan, alai marpos ni roha do ibana, sude do i do gabe denggan muse. Hita on pe tontu do adong mangadopi na songon i angka dongan. Siala ni i molo disungkun halak taringot tu barita niba, boi do tadok rupani denggan do manang sonang do. Ndada na marsipaula hita disi, alai sorminan ni haporseaon do i jala pangkirimon. Martangiang ma hita. Ale Tuhan, patogu tongtong rohanami marpangkirimon di huasom songon na hinatindangkon ni parompuan Sunem. Nang pe adong do parungkilon, alai didok ibana do di bagasan haporseaon na denggan. Songon i ma ale Tuhan, ngolunami pe asa hubereng hami sian huasom, hubereng hami sian panataponmu, denggan ditogutogu Ho hami. Mauliate Tuhan, marhite Anakmu Jesus Kristus. Amen. Songon i ma jolo angka dongan partangianganta di tingki on, alai so tung lupa hamuna like, subscribe, jala sagihon ma muse tu angka dongan na asing dope. Marhitehite i nunga parsidohot hamu patolhashon barita na uli tu liat portibi on, rap dohot YKB na marhata Batak Toba. Sai dipasupasu Tuhanta i ma hita. Horas.